Reit ta, Ed, be am I ti roi croeso cynnes I Gareth? Yei! Mae Gareth wedi bod ar S4 30 mlynedd, flippin' heck. Mae siŵr fod o'n neud pres fel Slex, tidlaen guys o skinty dips. Helo! Helo. Croeso I hwm. Aduniad! Reunion! The Dream Team, reunion. Cariad iaith. Mae'n rhyfedd iawn bod yn ôl. Achos... A mae'r amser di mynd fel na. Mae yna flwyddyn wedi mynd heibio, ond dwi'n edrych ar mat, a dwi'n disgwyl gweld Sophie, Josie, Lembit, Colin a pawb arall. Beth nes di mwynhau y fwyaf am Cariad iaith? O'n i'n lwcus achos doedd dim rhaid I mi wneud unrhyw un o'r gweithgareddau. Gweithgareddau? Gweithgareddau activities. Da iawn. Diolch yn fawr. Mae'n cofio na. Dringor. Na ti. Fi'n cofio. Wel, sôn am dringo, nid dringo nes I fwynhau gwylio, ond yr abseil. O, ie. Achos... Her, ynde? Ti'n cofio'r her fyw? Her fyw... Live challenges, yes, challenges, Ti'n cofio'r abseilio? Abseilio. Achos Lembit nath ddod I lawr gyntaf. A doedd hi ddim yn dywyll nag oedd. Nag oedd, na. Achos wedyn, oedd rhaid I Melanie ddod I lawr. A dwi'n cofio Melanie yn edrach o'r man uchel I lawr i'r gwylod. Ac erbyn I Melanie ddod lawr y clogwyn, the cliff side, oedd hi wedi mynd yn dywyll, doedd? Oedd hi fel 10 o'r gloch yn nos, doedd hi'n gweld dim byd o dan hi. Felly, dwi'n cofio edrych I fyny ar Melanie a meddwl, waw, os ydy hi yn llwyddo I wneud hwn, yn dod o'r holl ffordd I lawr i'r gwylod, ac o fewn hanner munud oedd yr rhaglen yn gorffen. Felly, oedd hi wedi amseru popeth yn berffaith. Ti'n edrych ymlaen ar wylio celebs newydd y blwyddyn yma? Ydw. Ydy? Ydw. A dwi'n edrych ymlaen I gael gwybod pwy ydyn nhw. Wel, bydd rhaid I ti aros efo ni, achos heddiw, da ni'n datgelu reveal pwy ydy'n celebs ni gyd. Reveal mawr. Maen nhw I gyd yn dod I mewn. Edrych ymlaen. Bydd o'n More gret. excited. A fi hefyd. Rwan ta, Gareth, fel oedd Ed yn deud gyna, ti wedi bod ar S4 ers cwbl o flynyddoedd rwan. Gormod, fos ar rhain di. She's so nice. Yes, she is. Fair play. So old. Ages. You cannot tell you ages. Profiadol yn de, Gareth. Ie, diolch ni. Rwan ta. Ti wedi gweithio ar gyfres arall I ddysgwyr flynyddoedd yn ôl hefyd, yn do? Do, cyfres o'r enw Talk About Welsh. Another series for Welsh learners, years ago, flynyddoedd yn ôl. Ie, ac mi oedd o fel drama. It was like a soap opera. Ond fi oedd y cyflwynydd, ac doedd y cymeriadau yn y ddrama ddim yn gweld y cyflwynydd. I was kind of an invisible person to the characters in the soap opera. This is with Carol Parry-Jones? Well, Carol did script a lot of it. Script a lot of it, yeah. Ie, oedd hi'n siarad am hwnna, doedd? Ie, ond na tia 5 neu falle 6 chyfres I gyd. Felly, yn ôl rwan I weithio ar gyfresu eraill I ddysgwyr? Ie, ac yn edrych ymlaen, a ti'n gwybod beth, dwi'n dysgu fy hun hefyd o ran gwella iaith, ac o ran, ti'n gwybod, gloiwi, wel, mae hwnna'n air, anodd iawn, ond... Mae hynna mor wir, achos dwi hefyd, dyn ni'n dal I ddysgu, we're still learning new Welsh words, neu polishing the Welsh we've got. You're learning a lot from our Welsh learners on Skype, because they seem to know a lot more than all of us put together. Mae hwnna'n rhywbeth am rhywun sy'n dysgu Cymraeg, maen nhw'n dysgu'r fersiwn gywir. They always learn the perfectly correct form. Lle dyn ni dipyn bach yn ddiog, lazy sometimes pan dyn ni'n siarad. Ond I fi, y gwahaniaeth rhwng Talk About Welsh a Cariad at Iaith, the difference for me between Talk About Welsh and Cariad at Iaith, efo Cariad at Iaith, ti'n gweld y bobl sy'n dysgu a ti'n gweld nhw'n datblygu o ddydd I ddydd. Efo Talk About Welsh, oedd ti'n gweld y gynulleidfa yn dysgu. It is comforting for us Welsh learners to hear you say that you are still learning and you're still developing your language too. Because we think you're perfect and we're always kind of stuttering along. Nobody's perfect. No, absolutely. Well, it's lovely. Actually, you've got a point. You're a little bit perfect. Wel, diolch yn fawr I chdi, Gareth. Aros lle wyt ti, achos mae'r celebs I gyd yn dod I mewn ar y soffa. Ond yn gynta, bob wythnos, dwi'n edrych ymlaen. Bob wythnos, da ni'n dewis gair yr wythnos yn dod am. Gair yr wythnos. Beth yw gair yr wythnos heddiw? Wel, gair yr wythnos, very appropriate, addas iawn,
Cariad. Love Cariad. Feeling the Cariad tuag at Ed. Cup, Cariad sy'n gwneud y byd droi. Cariad pyr sy'n rhoi a rhoi. Carid y gymar a charid y blant. A carid y fam yng nghyfraith os wyt ti'n sant. Eduardo, da iawn. Cariad. Dyn ni gyd yn gwybod beth ydy Cariad. Do you know what Cariad is? Cariad, love. Yeah. Love. Yeah. You got a Cariad? No. Loads. Trian, yeah. No. Wel, nawn ni ddim mynd I fanna. Fel petai. No. Reit te, mae'n amser am egwyl on that note, Matt. OK, amser am egwyl, yes. Rwan te, achos mae dyma yn rhaglen ola ni, yn y gyfres, yn y bloc yma. Yn y bloc yma, yn y bloc yn y studio. Byddwn ni nôl, But we want you to get in touch, guys. Please go to the website, S4C /Hub TV, to get in touch. Let us know what you think. Yn union, beth dych chi wedi fwynhau? Mwynhau. Mwynhau, joio. Neu joio. Yn ystod y gyfres. Oes rhywbeth dych chi ddim wedi mwynhau? Let us know, gadewch I ni wybod. Reit te, welwn ni chi ar ôl yr egwyl.